Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы вакцинаци. Абон мобилон къорды дохтыртӕ Русгидройы разамынды курдиатмӕ гӕсгӕ прививкӕ скодтой кусджытӕн. Ӕдӕппӕтӕй низы ныхмӕ укол скодтой дыууын адӕймагӕн. Специалисттӕ ма куыстуаты минӕвӕрттӕн вакцинӕ кӕндзысты къуырийы дӕргъы. Мадзал аххӕсдзӕн кусджыты 60 процентыл. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр ӕмӕ вакцинӕ скӕныны схемӕ кӕй нӕ аивта. Куыд раздӕрау, афтӕ ныр дӕр уколы размӕ баххӕст кӕнын хъӕуы сӕрмагонд анкетӕ. Ацӕуын хъӕуы терапевты ркаст. Кӕд ӕнӕниздзинад зӕрдӕхсаинаг нӕу, уӕд вакцинаци кӕнӕн ис. Вакцинӕ райсыны размӕ сӕм байхъусӕм, пациентты тыхсын кӕны. Вакцинӕ куы райсынц, уый фӕстӕ сӕм бакӕсӕм. Вакцинӕ райсыны фӕстӕ нӕй карз нозт нуазӕн. Ӕртӕ боны дӕргъы температурӕ куы схиза, уӕд ис пайда кӕнӕн хуымӕтӕг тӕвдыппарӕн хостӕй. Тӕрсын дзы нӕ хъӕуы, вакцинӕ у адӕмы пайдайӕн. 200 адӕймагӕй нӕм уже 78 адӕймаг скодтой вакцинӕтӕ, ныртӕккӕ та иннӕ къуыримӕ, ӕвӕццӕгӕн, уже 200-мӕ хӕстӕг скӕндзыстӕм. Ӕмӕ хиабон тымбыл кодтаин адӕм.